One day, umunsi umwe as I was leaving New ubwo nari York, ndi kuva i New York heading to Paris, nerekeza i Paris, I met a charming young lady. nahuye n'umukobwa w'igitego. She was incredibly beautiful, tall, Yari mwiza cyane, ari muremure rwose. with eyes as lovely as those of an angel. Yari afite amaso meza cyane nk'ay'umumarayika. Mubajije izina rye, My aransubiza name is Patricia. ati nitwa Patricia, I live in Paris. ntuye i Paris. Oh, Patricia. Patricia, Can you hear ati ese uranyumva? me? Oh, Patricia. Patricia, Can you hear me? ati ese uranyumva? From the very day we met, Ati kuva ujya munsi twahura, with you, but I was too naragukunze. afraid to tell you. Ati ariko ntinya kubikubwira. If only I had known, I would have Ati iyo asked nza for your kubimenya, telephone number. mba naragusabye nimero yawe ya telefone. Perhaps by now I would have called you. Ati wenda hari ubu mba Just to hear nguhamagaye, your beautiful voice once again. nkongera kwiyumvira ka kajwi kawe keza. Your lovely smile remains in my thoughts. Ati Every ya nseko yawe nziza sunrise yangumye mu bitekerezo. Ati izuba rirashe reminds me of it. rirayinyibutsa. Oh, Patricia. Patricia, Can you hear me? ese uranyumva? Oh, Patricia. Patricia, Can you hear me? ati ese uranyumva? From the very day we met, Kuva wa munsi I fell twahura, in love with you, but I naragukunze. was too afraid to tell you. Ariko ntinya kubikubwira. I wandered all around Paris, Ati nazengurutse asking ahantu for hose muri you by Paris, name, mbaririza izina ryawe. but I could not find you. I Ati drew ariko your sinigeze nkubona. portrait. Ati nanashushanyije isura yawe, nyishyira buri hantu hose. Hoping that someone who knew you Nari nizeye ko hari uwakumenya, where you live. maze akanyereka aho utuye. They all told me you might be an angel, Ariko bose bambwiye ko ushobora kuba uri because umumarayika, no one on earth looks like you. ngo kubera ko nta muntu mu isi usa nkawe. Oh, Patricia. Patricia, Can you hear me? ese uranyumva? Oh, Patricia. Patricia, Can you hear me? ese uranyumva? If you are an angel, Niba uri umumarayika, you've gone to heaven, tell me. ukaba waragiye mu ijuru, mbwira, I will come and find you there. nzaza ngusangeyo rwose. Patricia, Patricia,